Pour la mèche qui est cassée. C'est moi qui t'ai dit ça. Non. Mais non, c'est la perle. Meil ei ole kuskil maski võtta, väga jäätis on maitse, erilise maitsega on kohe. On hea jäätis juurde. Võtad pea, jah? Kaks tundi läheb, teed on jah. Hakk on teist üle. Jah. Kukkekommis. Kukkekomm. Kukkekommis. La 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 la. Sa oled see nädal, oled sa ainult teinud ühest üritust teisele. Ma pole maski kaasas. Miks sa maski ei võtta siis? Jah. Selle filmi. Ta võtab kõik peale. Mingi näol. Ja lihtsalt. Kas teil on midagi öelda? See ei taha pole lugu. Ta praegu vaatas peale. See nii hea filmid. Filmid jälle. Teite vastastiku või? Võitus käib. Kus keda? Kulga võmm on siin näed, jah? Püstor reporte. Ma ei tea, mis see kliini ritele ei saa. No, mis see nüüd on? Kunst. Grill kana. Ja meie alla välja. Okei, ma olen. Käe hästi stabiilselt hoiad, siis ta teravustab ära isegi sinna sisse. Vajutad korraks siia. Näe. Muutab isegi teravust. See on ju suhkur. Kolm.
Marja, me oleme nüüd nurga taha, tule varsti siia. Siia sisse, kui katane, kui sisse viivad. Aukud tuli kanale, on meilisem. Päris ringi ei saa teha, Andri. Päris ringi ei saa teha ikka. Ei saa. Kuru. Suntjo. Eesti peal on natuke jama ikkagi. Ma käin veed sees. Saad veed sees käia või? Tule filmingule veed sees. Laiv või? Vaata, robotid on, vaata. Ja see läheb möödast, kui ise järgi jaotud. Seita siin peal, aga nii jää muud üle. Võtta? Läga või lähemale. I'm flying! Yeah. Superman! Paraku selle objektiiviga ei saa. Ei saa teha päris ümber, kui ei saa ju. Ei saa, jah? Päris ümber on, ei saa käia ainult kõni sinna lõpuni. Seda küll, jah. Mis sa arvad sellest tornist siis? On jah? Oled rahul juba. Kolm juba. Jah? Mida sa niimoodi kaamerad keerad, et mis see pärast foto selles filmitöötusprogrammis on? Peirind jääb seda asja. Ja ma tean. Siis sa pead seda ära eraldama. Yeah.
Võta külje pealt. Kaarli kuidagi rihmadega kinni tõmbama, see on Alien Autopsi mingisugune. Oda, sa ole seal niimoodi. Viska pihkali. Oda, me pole kordus, ma tuleb ise. Oh, väga. No see on nagu Alien. Aga kelle? Ma tuleb ise tagasi. Kurat, see on kõrgemat film, just et saaks nagu terve kere peale. No, siiks redelit peale. Vahe pole, sa võid praegu lihtsalt jalad ka panna sinna. No sa vajuta siis. 100 kilo rõdi. Kõhutan nii suur. Suu aile vakna ära, jah. No vajuta nüüd. Tada! Vajuta jälle. Veel. Tada! Kurat, see klaas ei pea vastu tulla. Kõda pea! Kõhe tulla! Ei, aga sa võta niimoodi! Võta mul mütsi juurest! Te ei oska võtta või? Kohe kukkun olla. See on ainult tursa nägu. Ei, aga võta! Ei, võta niimoodi! Ära mu nägu võta! Võta siit kohalt nagu alla! Nojah, niimoodi peab saama. Jalgade juurde. Nojah, ma mõtlengi. Rihm, võta ära! Võta see varjukud eest ära. Võta varjuk eest ära. Ma viiter ette. Võta varjuk. Ma viiter ette. Võta varjuk ära. Ma viiter ette. Võta varjuk ära. Ma viiter ette. Võta varjuk ära. No? Ei. Oota, äkki ma pean eemale rohkem. Siis on seda laa variant, jah. Noh. Õhtvarja põrasel hakname ilusti. Noh, liiga suur kõht, jah. Kõige, jah. Nii võtan kõhu sisse tõmme. Tõmme, jah. No tee ruttu, nüüd ma jõua kõht, ma ei jõua ingat. Võta varjuk ära. Pane viltel ette. Võtad liiga viltu, ma tunne. Näid. Pole rula ära. Ei tule ikka see, mis vaja oleks. Ma ei näe ju. Aru, sa pead võtma rohkem suubima selle luugi peale nagu. Et sa võtad ainult... Ei, sa ei ära mu murdad, võtagi, võtta ainult jalad mul, jalad ja luug. Seda ma võin teha. Ei, ma lihtsalt mõtlesin, et oleks see. Maarik, tule siia, Maarik. Sa tea lühike, no. No ei ole midagi. No, vata jõl, no. Ta nii külmaks läheb. Läheb, ta päris jahedaks ikka. Oota, ma teeme seda. Oota, ma teen kolli, vaata filmi. Ma teen nagu seal, vaata selles. Kors! Nii, vaata! Nii, liigume! Kõik vaatas, show to summer! Või! Kooli hästi välja. Jah. Kõik vaatsid seda rõud. Nelja kus saame. Kooli hästi välja. Veel need poid on seal. Suviti lastakse siia. Väiksed tuluksed juhu ja need on poid. Võiks punane seal tagasi. Teetas peame vist mingi statiivi kaasa võtma, et saaks nagu stabiilsemalt hoida. Ikka lastakse siia. Need on see punane hullu poi ja seal eledad. Mõde on ikka suht keeruline tegelikult seda paigad hoida. Mida? Aga sul võre jääb ette. No see, mis on püksis on, seda on suht keeruline paigad hoida. See ei suumi jah nii kaugel see, et... Meine küll ühtil lähe alla. Ei lähe. Saime üles, enam alla ei lähe. Ei, me ei tule alla. Ei tule alla. Ei tule alla. Kui siin kaameras jääb nagu mingi UFO peale, teate? Tuled alla või? Ei tule. Otto lendab praegu. See on Otto või? Mis Otto teeb üldse? Ma ei tea, mediteerib ma arvan. Mediteerib või? Jah. Mida? Ma ei tea, mingit seksi, mingit meditatsiooni teeb. Seksi või? Ma teeks vendris. Ma ei tea. Selle peale kõrst siis... Vagur vend, aga... Aga ise teeb juba vana inimeste asja. Kolda. Ha? Pane selle peale. Selle peale. Siis on stabiilsem, jah? No jah, see on ka mõte.
Ja, zoomi välja natukene, siis ta rahulikult filmib siis. Ja nii suur võib olla. Lõpeks mingi... ma olen ikka mõtled õhtuti, tulevad oma laevaga. Tulevad. ikka õhtuti mõtled selle peale. Te olete sealt, jah? Te olete sealt, jah. Nad tulevad, näed. Te olete meist palju targemust. Te olete meist palju targemust. Kus te läksid nüüd? Aata, ma suumin lähedada. See oleb väga kandiliseks see asi vist. Ei lähe, jah? Te tulete sealt. Aga see ongi UFO. Oh, ütleme. On, no, on jah. Täiesti UFO. Jah. Tulevadki meie laevaga. Ma arvan, et... Väga, liigume. Vaata, sa tood liiga kiiresti, sa kaadest lähed välja. See on pole efekti juhu.